Mae eiddo deallusol, neu IP, fel y mae'n cael ei alw'n aml, yn deillio o'ch creadigrwydd neu'ch gwybodaeth ddeallusol chi. Mae'n cynnwys patentau, nodau masnach, dyluniadau a hawlfraint. Mae eiddo deallusol yn golygu syniadau a gwybodaeth, ac fel sy'n wir am fathau eraill o eiddo, mae'n ased gwerthfawr y mae modd ei brynu a'i werthu, ei brydlesu neu ei drwyddedu. Yn gryno, mae eiddo deallusol yn caniatáu i chi fod yn berchen ar eich syniadau, ei rheoli a chael eich gobrwyo amdanyn nhw. Dyma'r 4 prif fath o eiddo deallusol. Patentau ar gyfer dyfeisiadau, nodau masnach ar gyfer delwedd brand, dyluniadau ar gyfer sut olwg sydd ar gynnyrch a hawlfraint ar gyfer cyfleu syniad. Mewn rhai achosion, rhaid gwneud cais am hawliau eiddo deallusol a rhaid cael caniatâd cyn y gellir diogelu'r syniad. Byddai hyn yn wir yn achos patentau, nodau masnach a dyluniadau cofrestredig. Mewn achosion eraill, mae eiddo deallusol yn hawl awtomatig a does dim angen ei gofrestru ac mae'n berthnasol unwaith y bydd cofnod wedi cael ei wneud o'r hyn sydd wedi cael ei greu. Byddai hyn yn cynnwys hawlfraint, nodau masnach heb eu cofrestru a dyluniadau heb eu cofrestru. Efallai fod gennych chi eiddo deallusol yn eich busnes yn barod. Enghraifft, nodau masnach cofrestredig i ddiogelu'ch brand neu batentau i ddiogelu'ch dyfeisiadau. Neu efallai eich bod yn dibynnu ar eiddo deallusol heb ei gofrestru. Enghraifft, hawlfraint eich gwefan neu lyfrannau, neu hawliau dylunio heb eu cofrestru yn niluniad eich cynnyrch. Efallai fod gennych chi restru cyfrinachol o gwsmeriaid, neu eich systemau a'ch prosesau eich hun rydych chi wedi datblygu, neu wybodaeth arbennig neu gyfrinachau masnach, eich reset cyfrinachol, eich hun efallai. Mae'ch eiddo deallusol yn werthfawr ac mae'n bwysig iawn ei ddiogelu. I ddechrau, gallwch chi ennill incwm yn uniongyrchol o'ch eiddo deallusol. Enghraifft, gallwch un ei werthu neu drwyddedu'r hawl i ddefnyddio dyfais sydd â phatent, unau am ffi neu am gyfrawn o refeniw a gynhyrchir. Os oes gennych chi batentau neu nodau masnach, gall eiddo deallusol gynyddu gwerth eich busnes yn sylweddol. Mae eiddo deallusol hefyd yn rhoi mantais gystadleuol i chi, ac mae'n helpu i sicrhau bod eich cynnyrch a'ch gwasanaethau'n fwy amlwg na'r cystadleuwyr. Wrth gwrs, mae eiddo deallusol yn golygu diogelu'r hyn sy'n eiddo i chi. Os bydd rhywun arall yn ceisio copio unrhyw beth rydych chi wedi ddiogelu neu'n ei ddefnyddio heb ganiatâd, mae'n cael ei alw'n tresmasu. Gall hyn olygu y byddwch chi'n colli ewyllys da yn gyflym iawn, yn ogystal â chyfran y farchnad. Felly, mae'n byth doeth rhoi mesurau ataliol ar waith. Yn ogystal â gwneud yn siŵr eich bod chi'n diogelu'ch eiddo deallusol eich hun, dylech fod yn ofalus nad ydych chi'n tresmasu ar hawliau unrhyw un arall hefyd. Cofiwch wneud yn siŵr yn gyntaf bob amser. Gwnewch yn siŵr mai chi sy'n berchen ar eiddo deallusol eich busnes mewn gwirionedd. Os ydych chi wedi comisiynu gwaith allanol, fel gwefan neu rhywun i ddylunio logo ar eich cyfer, enghraifft, rhaid i chi wneud yn siŵr bod dilynydd neu awdur y gwaith wedi trosglwyddo perchnogaeth yr hawliau perthnasol i chi. Fel arall, efallai nad chi fydd berchen ar waith rydych chi'n credu eich bod eisoes wedi talu amdano. Mae eiddo deallusol yn rhan bwysig o'ch busnes. Astudiwch y modiwl hwn i gael mwy o wybodaeth. Ond cofiwch, dylech gael cyngor proffesiynol annibynnol bob tro os oes gennych chi unrhyw amheuon am unrhyw agwedd o'ch eiddo deallusol.